بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. السلام عليكم. بونجور تو الموند. في لا فيديو هذه إن شاء الله راح نبارطاجي معكم الكوريكسيون تاع سيري ديكزيرسيس في الموديول تريتمون دو سينيال. راح نشوفوا l'analyse des filtres analogiques. On va commencer par l'exercice numéro 1. Nous avons déterminé les fonctions de transfert des filtres régis par les équations différentielles suivantes. Et dans la première équation, c'est bien E de t qui est égal à S de t plus 4, la dérivée de S de t par rapport à t. Deuxième fonction, c'est bien la dérivée de E de t par rapport à t égale 2pi S de t plus la dérivée de S de t sur dt. Sachant que E de t et S de t sont respectivement les signaux d'entrée et de sortie des filtres. إذا عندنا ال S de t هي la sortie تاع الفلتر وال E de t هي l'entrée تاع الفلتر. وعطاونا deux fonctions de transfert. المطلوب منا ان نلقاو اللي عطاونا دو زيكواسيون طالبين منا نلقاو لي فونكسيون دو ترانسفير. حنا نعرفوا توجور لي فونكسيون دو ترانسفير هما لا سورتي ديفيزي بار لونطري. داكور، دونك راح نشوفوا من بعد في لا كوريكسيون تاعو ان شاء الله كيفاه راح تكون. On considère, deuxième partie, on considère les filtres dont les fonctions de transfert sont données par grand H1 de f égale à 1 sur 4 plus G fois F, H2 de F égale à G fois F divisé par 3 plus 2GF. On vous demande de calculer et représenter les modules de H1 de F, H2 de F, en déduire le type des filtres ainsi que leur fréquence de coupure. إذا اليوم إن شاء الله راح نديروا لا كوريكسيون تاع ليكزيرسيس نيميرو 1. نعاود نقراو ليكزيرسيس رابيدمون. عندنا دي زيكواسيون ديفيرونسييل. لي زيكواسيون ديفيرونسييل هادم فيهم اون انتري او دو تي وفيهم اون سورتي اس دو تي تاع هما لي زونتري و لي سورتي تاع الفلتر. L'équation الاولى معرفه بال E de t égale à S de t plus 4 la dérivée de S de t par rapport à t. Deuxième équation, c'est la dérivée de t, l'entrée par rapport à t, égale à 2pi S de t plus la dérivée de S de t par rapport à t. إذن طالب منا نلقى les fonctions de transfert. Deuxième partie de l'exercice, on considère les filtres dont les fonctions de transfert sont données. هنا عطاني les fonctions de transfert H1 de f égale à 1 sur 4 plus GF, H2 de f égale à G fois f divisé par 3 plus 2GF. Maintenant, calculer et représenter les modules de H1 de F et H2 de F. بعد, en déduire le type de ces filtres ainsi que leur fréquence de coupure. On passe la correction de cet exercice et on termine avec les autres. إذا نعديو الكوريجي تاع l'exercice. Donc, في l'exercice numéro 1, طلب منا نلقاو les fonctions de transfert des filtres. احنا عندنا E de t égale à S de t plus 4 la dérivée de S de t dt. باش قبل ما نعديو la fonction de transfert تاع الفلتر اللي هي H de F عبارة عن S de F divisé par E de F لازم نابليكي la transformée de Fourier l'équation اللي عندي. دونك راح ندير la transformée de Fourier تاع l'équation كاملة. دونك c'est la transformée de Fourier تاع E de t égale la transformée de Fourier تاع S de t. 4, c'est une constante. On dire la transformée de Fourier à la dérivée de S de t par rapport à t. Là, la transformée de Fourier à E de t est عبارة على E de F. La transformée de Fourier à S de t est عبارة على S de F. 4, la transformée de Fourier à la dérivée de S de t est la dérivée de S de t هي تولي دونك عندي G de pi F S de F. G de pi F مع 4 تولي G 8 pi F S de F. D'accord.
لهنا عندي الاس دو اف والاس دو اف نحاول نخرجها كون فاكتور، دونك نخرجها كعامل مشترك. واش راح يبقى لي؟ او دو اف ايكال 1، دونك خرجت الاس دو اف على برا، بقات لي لهنا 1 بلس في هذه كي نخرج اس دو اف راح تبقى جي 8 بي اف. داكوغ 8 بي اف في الجي الاس دو اف. باش نحسب لا فونكسيون دو ترانسفير تاع الفلتر اللي هي عباره على الاس دو اف ديفيزي بار الاو دو اف، راح تولي من الشكل 1 sur 1 plus G8PF. C'est clair ou c'est très facile, d'accord? On passe la deuxième partie ou la deuxième équation, la même première partie, أعطاني une autre équation, la dérivée de E de T par rapport à T égale 2pi S de T plus la dérivée de S de T par rapport à T. La même chose, on appliquer la transformée de Fourier à l'équation هذه. Donc, j'aurai la transformée de Fourier à la dérivée de E de T par rapport à T. 2pi c'est une constante, je fais la transformée de Fourier à S de T, plus la transformée de Fourier à la dérivée de S de T par rapport à T. Et donc, la transformée de Fourier à la dérivée de E de T par rapport à T, il y a G de pi F, E de F. 2pi c'est une constante, la transformée de Fourier à S de T, il y a S de F. La transformée de Fourier à la dérivée de S, il y a G de pi F, S de F. C'est clair? Là, donc عندي 2pi لهنا نقدر نختصرهم نحيهم كامل. دونك في لابارتي هذه واش راح يبقى لي؟ راح يبقى لي جي اف او دو اف. لهنا كي نخرج الاس دو اف كون فاكتور عامل مشترك راح يبقى لي 1 بلس جي اف باسكو اختصرنا 2pi مع بعضهم الكل. اذا كي نحوس نلقى الاش دو اف اللي هي لا فونكسيون دو ترانسفير تاع الفلتر، قلنا توجور هي عباره عن لا سورتي اس دو اف ديفيزي بار لونتري او دو اف، راح تكون من الشكل جي اف ديفيزي بار 1 بلس جي اف. داكا هنا كون نديروا في المعادله هذه جداء الطرفين يساوي جداء الوسطين، سنرجعوا للمعادله هذه. اذا نرجع للجزء الثاني من السؤال من التمرين. هنا العكس، عطاني الاش 1 دو اف وعطاني الاش 2 دو اف. L'équation l'oula H1 de F égale 1 sur 4 plus GF. Deuxième équation, عندي GF divisé par 3 plus G de GF. D'accord? أول حاجة راح نبدأ, je vais faire le calcul et la représentation تاع الموديول de H1 de F et H2 de F. إذا عندي H1 de F égale à 1 sur 4 plus GF qui n'applique le module de H1 de F. خلينا نعرفوا le module تاع normal هو la racine تاع la partie réelle élevée au carré plus la partie imaginaire au carré. إذا la partie réelle هي 4, le carré تاع 4 هو 16. La partie réelle imaginaire pardon وين نلقى G. D'accord? راح ندير الاف هو élevé au carré تولي f au carré. Deuxième équation اللي من الشكل h2 de f égale à gf divisé par 3 plus 2gf. لهنا كي راح نحسب لو موديول تاع ليكواسيون هذه، دونك راح الاولى فيها غير لا بارتي ايماجينير برك ما عنديش لا بارتي ريال، هي نورمالمون سي لا بارتي ريال élevé au carré 0 plus la partie imaginaire اللي هي f au carré تحت la racine تروح مع الكاري تبقى le module de f. المقام عندي la partie réelle c'est 3, donc 3 au carré c'est 9, 2gf l'imaginaire هي 2f élevé au carré راح تولي 4f au carré. إذا راح تولي 9 plus 4f au carré. دركا نرجعوا للتراساج تاع لا كورب دو غان تاع الفلتر الاول، راح تكون من الشكل هذا باسكو حنا عندنا الموديول تاعو هو 1 sur la racine de 16 plus f carré. كيف نتراسيوها؟ نمدوا دي فالور لي فريكونس، اشاك فوا نمدوا الفالور دي فريكونس راح نتحصلوا على فالور تاع الغان تاع الفلتر كيما هكا، ونشوفوا باللي عباره عن اون كورب متناقصه. باغ كونطخ الكورب تاع الدوزيام فلتر راح تكون من الشكل هذا وتكون عباره عن كورب متزايده تبدا من قيم بين 0 و 0.05 حتى توصل قيمه 0.5 وتولي قيمه ابوبري ثابته.
نرجعوا للسؤال الثاني اللي يقول لي فوالا واش هو التيب اي لي فريكونس دو كوبور تاع الفلتر. اذا عندي الاش 1 دو اف هو عباره عن 1 سور 4 بلس جي اف. نحاول نخرج 1 سور 4 كوم كونستانت باش نجعلها من الشكل 1 من الشكل 1 على 1 زائد قيمه. اذا تولي من الشكل 1 سور 1 بلس جي اف سور 4. ليكواسيون الثانيه عندي جي اف سور 3 بلس جي دو اف نقدر نحطها من الشكل 1 دومي باسكو توجور نهزو وين كاين لا بارتي ايماجينير لهنا. تبقى الفوق سي جي اف سور 3 سور 2 1 سور جي اف 3 سور 2. تسمى اون جينيرال لازم تكون عندي نفس القيمه لهنا باش نعرفوا باللي فوالا باللي هذا الفلتر الاول هو عباره عن فلتر باس با du premier ordre de fréquence de coupure تاعو هي égale à 4 Hz. هذه هي la fréquence de coupure تاع الفلتر. حنا نعرفوا الفلتر باس با يكون من الشكل 1 sur 1 plus f sur la fréquence de coupure. d'accord. اذا الاول عباره عن الفلتر الاول عباره عن فلتر باس با du premier ordre de fréquence de coupure fc égale à 4 Hz. الدوزيام فلتر هو عباره الشكل تاعو جي سور 1 بلس جي هو عباره عن فلتر باس او du premier ordre de fréquence de coupure تاعو égale à 1,5 Hz ولا 3 sur 2. 3 sur 2 c'est 1,5 Hz. d'accord, c'est clair. donc لهنا نتوقفوا في la partie هذه parce qu'on a proposé في la vidéo هذه que l'exercice numéro 1. la prochaine vidéo inchallah نكمل la correction تاع série d'exercices série d'exercices avec solution bien sûr. Si vous êtes intéressé, je vais vous laisser l'exercice numéro 2 باش تخمو فيه la prochaine vidéo inchallah نديرو la correction تاعو نديرو l'énoncé تاعو rapidement. donc nous avons soit H de T la réponse impulsionnelle d'un filtre avec H de T égale à exponentielle moins 2t par U de T. Les U de T هي l'échelon. On a toujours n'importe quelle fonction مضروبة l'échelon معناها définir la fonction هذيك من 0 حتى plus l'infini. On vous demande de déterminer la fonction de transfert H de F de ce filtre. Deuxièmement, de quel type de filtre s'agit-il et quelles sont ses fréquences de coupure. Troisièmement, proposer un circuit permettant de réaliser ce filtre en donnant un ordre de grandeur de ces éléments de ce circuit. Quatrièmement, calculer la réponse du filtre du signal x de t égale à rect 1 de t par la fonction moins signe de t. D'accord, donc je vous laisse le temps de penser la correction à l'exercice et je vais faire la correction Inch'Allah la prochaine vidéo. Donc في الآخر نقول لكم أستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه et à la prochaine vidéo Inch'Allah. Merci beaucoup.